Anai Jrai New Free bơni abih bang mĕt wa khua ƀôn sang anih ta jĕ, tui ayŏng adơi kơmơi anai hmâo bưp tui ayŏng adơi kơmơi kiăng yơh tơlơi biă mơ̆ng tơlơi phiăn, leh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dega ta anai ta ƀuh lu mơnuih, ană čar kơma ta lĕ Dega ta kơƀah mơ̆ng tơlơi thâo hluh, kiăng hơdip mă bruă kơ arăng đôč. Leh dơ̆ng tal dua hơdip kiăng kơ hmư̆ arăng, ƀu thâo krăn kơ ñu pô anai ñu čih. Anŭn mơnit anai kâo hmâo bưp tui ayŏng adơi kơmơi anai kiăng yơh tơlơi biă tơña biă kơ anai. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ih ƀuh mơ̆, kơ tơlơi thâo lĕ ơi yă amĭ ama, tơkeng rĭ kơ ta, ƀôdah pơjing rĭ kơ ta trŭn lŏn anai. Hơget ih kiăng, tơ ih truh prŏng mơnuih. Tal sa, tal dua dơ̆ng. Ih dưi đuaĭ truh Thái Lan hiư̆m pă ih mĭn. Ră anai ană ƀôn sang tŭ kơ lĕ kơnăp hiư̆m pă tơlơi mĭn, ih mĭn kiăng mă bruă kơ arăng hiư̆m ƀơi lĕ, ih pơbiă kơ ană ƀôn sang ta thâo. Asan lơ̆m asan lơ̆m kơ jih jang ayŏng amai adơi. Leh anŭn mĕt wa ƀôn sang. Mơ̆ săn anăk Dega lă djuai hret. Dega djuai hret, djuai hret. Săn mơ̆ djơ̆ ôh mơ̆ săn lĕ Hà Nội kơkeng, Yuan kơkeng, mơ̆ săn lĕ amĭ mơ̆ săn kiăng hrơi. Mơ̆ săn lĕ djơ̆ rôl. Dŏ tơ ƀôn Khit Sông Hinh Phú Yên. Săn amĭ kâo kiăng anai anŭn, ñu pia anŭn biă hrơi kơ kâo anai, čang brơi kâo mă bruă kơ anăk Dega lă tap ngư drơi. Mơ̆ djơ̆ ôh tơ mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, leh ngă hlŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Wơ̆t ih pô mơsĕ mơ̆n. Săn ƀôn sang drơi, drơi thâo, anai hĭn amĭ drơi kiăng drơi. Djơ̆ Yuan ôh kiăng drơi, phung Hà Nội ôh kiăng drơi. Djuai drơi, djuai Ksơr. Djuai drơi, djuai ñu pia anŭn Siu. Djuai drơi, djuai Kơpuih. Mơ̆ djơ̆ djuai sĕ čŏ Nguyên ôh Yuan ôh, họ Văn ôh Yuan ôh. Săn ih thâo ih pô anăk Dega djuai hret. Dŏ čư̆ đăp tơ đa Tây Nguyên, lŏn pô, lŏn amĭ, tơlơi ama dŏ sôk. Anŭn rơnŭk thŭn 1975, Yuan ñu plah mă, ñu mơnă mă, Yuan djă phao kơtuang, ñu mơdjai mĕt wa khua mơdôn ƀôn sang drơi. Anŭn yơh drơi anai hĭn drơi prin prŏng mơ̆ng mă leh, drơi thâo sang leh, thâo hluh leh, drơi Yuan drơi buộc phải, drơi kơdơ̆ng wĭt, buộc phải drơi blŭ đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna kơ mă săn lŏn la tap ngư drơi. Săn anŭn lĕ soh mơ̆, lĕ soh. Drơi dăp lŏn ñu hĕ, drơi mơdjai ñu hĕ, drơi nao pơ Hà Nội tơ hĕ, chiếm lŏn ñu hĕ. Chiếm đóng lŏn ñu mơ̆ mơ̆. Ƀôn sang đăm huĭ ôh tơlơi djai. Lŏn drơi drơi djai mơ̆, tal sa. Ƀiă tal dua. Kâo hrơi tơ Thái Lan anai, kơ tơlơi hră mơar kâo ñu pia anŭn Việt Nam kơnuk kơna Cộng sản ñu čih lĕ ñu vi phạm tôn giáo, vi phạm nhân quyền. Săn anŭn, ti kơ ƀuh ti lă tap ngư Tây Nguyên drơi mơ̆ mơ̆ tự do tôn giáo. Mơ̆ mơ̆ tự do ñu pia anŭn nhân quyền, mơ̆ mơ̆ tự do đi lại, mơ̆ mơ̆ tự do lập hội, mơ̆ mơ̆ tự do báo chí, mơ̆ mơ̆ tự do ngôn luận ôh, vân vân và vân vân. Săn anai kâo truh tơ Thái Lan anai jing truh kơ thŭn 2020. Kâo hrơi blung 2017, truh thŭn 2020. Anŭn anai kâo blŭ đĭ yơh. Anŭn kâo ngă hlăm kênh YouTube kâo mơsĕ si Krông Hing, ƀôn kâo Niu. Săn một thời gian kâo yua mơsĕ si kơ trục trặc kỹ thuật, anŭn kâo brơi kơ ti Canada yua. Canada dih. Anŭn yơh anai kâo, ñu kâo pŏk hlăm Facebook ñu pia Krông Hing ƀôn kâo. Săn anai hĭn kơnuk kơna ñu čăn mơ̆, ñu hack mơ̆. Săn kâo mŭt hlăm kênh YouTube Jrai New Free anai. Kơ čang mŭt, kâo čang mŭt hlăm blŭ đĭ. Kơ kơnuk kơna tơjuă ngă sat anăk Dega lă tap ngư drơi. Iya. Mơsĕ si brơi mơdih drơi ƀuh. Hrơi 10, mlan 7 thŭn 2023. Kơnuk kơna nao tlĕ mă Y Jui, nê Y Jui, plơi Hrĕ Dơ̆ng, xã Nhân Hòa, thị trấn Nhân Hòa, tỉnh Gia Lai, wơ̆t kơ Kpă Čul, wơ̆t kơ Rơmah Wơh, lu ayŏng adơi tơ anŭn. Mlah Ƀlor, săn yơh, hlơi pô đĭ, blŭ đĭ, mơi pô blŭ đĭ. Kơ yua dah drơi hrơi tơ anai truh tơ anai leh, drơi đăp năng leh. Ƀiădah ƀôn sang drơi, anăk čô drơi, mă ta djuai ana drơi dih tơjuă hlơi pô mgang, drơi mgang. Yuan ñu mơ̆ mgang ôh, drơi ƀuh kơ lịch sử Israel anŭn. Mơ̆ ih năm tlaih djuai ana, mơ̆ mơ̆ djuai mơkăn năm tlaih. Săn mơ̆ ayŏng adơi amai adơi. Drơi brơi drơi dơr, amĭ kiăng drơi, mơ̆ djơ̆ drơi ngă hlŭn ôh, kơnuk kơna ôh, drơi kiăng drơi, drơi ngă hlŭn, jăk hĭn drơi ngă hlŭn Dega drơi. Jăk hĭn drơi mă bruă kơ Dega drơi, đăm tui ôh sĕ si Lan Lâm, Y Lương, Y Thông, lơ lu pô mơkăn. Săn tui si kâo ƀuh, tui ih pô thâo ôh. Bơni ih lu leh, bơni abih bang mĕt wa, ih lu ƀôn sang, ih hmư̆ leh, kơ tơlơi mơsăn, tơlơi yit lê, anŭn mĭn anai, hăng tơlơi mơthâo abih bang ta tơbiă mơ̆ng kiăng amĭ ta, ta hơdip lŏn ala, kơ̆t ta hmâo, ta tui djru kơ ană plơi pla Dega ta. Lu mơnuih thâo hơdip lŏn ala anai, samơ̆ hơdip lĕ kơnơ̆ng ngă hlŭn kơ arăng ñu ơ. Anŭn kơ mơi tơ̆ng abih bang ană ƀôn sang Dega ta wơ̆t dŏ pơ Mi, wơ̆t dŏ pơ Thái, wơ̆t dŏ lĕ Việt Nam, hơnai bưp tơlơi kơnăp yua kơ Yuan tơjuă anŭn lĕ ta ƀu kiăng ngă hlŭn ôh. Yua anŭn tui duah, tui kơsem ƀing klah kơđi, phŭn akha ta hmâo laih. Ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, ta lĕ jing mơnuih mơ̆ng phŭn ta pô, ƀu djơ̆ ta mơ̆ng Hà Nội, ƀôdah mơ̆ng Trung Quốc, mơ̆ng Mi ôh. Anŭn anai Yuan yap kơ ta mơnuih soh, Yuan yap kơ ta mơnuih pơrat, Yuan yap kơ ta mơnuih sĭ lŏn ala. Samơ̆ tơlơi ñu pơhiăp kơ lĕ, ñu mơnuih pơrat, Yuan yơh mơnuih sĭ lŏn ala, Yuan yơh mơnuih prai, mơnuih ƀôn sang Dega ta pơkah pŭ. Yuan yơh. Yua kơ lĕ, Ñu pơhiăp tui anŭn yơh, ñu đánh lạc hướng kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Anŭn abih bang hơdip ta ră anai lĕ, brơi ta thâo krăn kơ ta pô. Ta hơdip pă ta nao pă ta dŏ, ta anăm wơr bĭt ôh kơ ta pô hlơi jing. Tơdah ta pô lĕ ta ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô, ta hơdip lĕ kơ tŭ yua. Ta lĕ ta hơdip kơ hŏk lĕ mơak hmâo drŏng sah, hmâo dêh đĭ, hmâo prăk mah. Sah hmâo prăk mah ta ƀu thâo krăn, ană ƀiă ƀu thâo krăn, čô ta lĕ kơ tŭ yua kơ ta pô. Čim brĭm gơ̆ hmâo rŏh mơjao hmâo amăng, samơ̆ ană mơnuih ta lĕ Dega ta ƀu hmâo lĕ. Kơnơ̆ng hơdip kiăng tơ kơ arăng. Yua anŭn tơ ayŏng adơi kơmơi anai tơlơi mơtă mơtăn, hăng tơlơi rĭm čar, rĭm anih, rĭm kwar, ayŏng adơi brơi ta dŏ kơdŏp, brơi ta hơdơr glaĭ. Tui mơguah anai kơmơi hmâo đăng đĭ mơ̆ kơ tơlơi ră ruai, ayŏng Siu Kaih pơ anih čar Mi, kiăng ayŏng thâo brơi ană ƀôn sang Dega ta bruă kơ̆t ta ngă nao, brơi sa jơlan. Anăm nao pơ adih ƀôdah nao pơ anai ôh. Bruă tơlơi đaŏ, nao tơlơi đaŏ. Bruă kơđi čar, hmâo kơđi čar. Yua dah ƀơi tơlơi phiăn, ƀơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc tơlơi phiăn. Ñu yua bộ luật hiến pháp anai, bộ luật tư pháp anai, bộ luật dân sự anai, čar Mi ñu djăp, tố tụng hình sự anai, hmâo mơ̆. Anŭn tơlơi bộ luật anai, anai hiến pháp, tư pháp anai ñu pha ra. Anŭn đa ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ ƀuh nao tơlơi đaŏ, djơ̆ kơđi čar ƀu djơ̆. Tơlơi đaŏ anai, tơlơi phiăn răm kra tơlơi đaŏ. Kơđi čar ih nao ră khŏm kra kơđi čar. Yua anai răm ƀôn sang ta anăm čŭk tơlơi anŭn. Đa ta hmư̆ ayŏng adơi ƀu mơak mơai arăng brơi rơngai tơlơi đaŏ lah, tơlơi rơngai. Kơ rơngai mơ̆n rơngai hăng Yuan. Hơnai tui Đảng Cộng sản Việt Nam hơnai ñu chấp nhận kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, Việt Nam ơh. Mơ̆ng anai dơ̆ng pơ anăp tơ̆ng, tơdah ta kơ đấu tranh tơlơi đaŏ mơ̆n, ñu brơi tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ Hội Thánh tư gia ñu brơi. Samơ̆ ih ƀu dưi ngă kơđi čar. Ƀă, sa anai kâo čang laĭ kơ ƀing ta hluh. Ñu brơi, ƀiădah dưới sự lãnh đạo của ñu. Lãnh đạo ñu. Tui si anai hĭn ñu brơi ñu pia anŭn ban tôn giáo huyện, ban tôn giáo tỉnh. Yam năng ta ih tổ chức hlăm sang Việt Bình. Bruă ƀơ̆ng ñu pia tơlơi mơnăm ia sisur. Bruă ngă ƀaptem, bruă mtô, bruă đĭ ai, bruă mnê, bruă kei, ñu mâo 12 čô ƀing kơna. Hlăm anŭn dưới sự lãnh đạo ñu. Snăn ñu pia công mắt là quyền tự do. Quyền tự do là ih pô. Yơh mơ̆. Snăn yơh kâo laĭ anŭn kâo laĭ wĭt laĭ nao kơ tơlơi. Amĭ kiăng hrơi kâo anai mơ̆ djơ̆ ñu pia ngă hlŭn leh anŭn ƀă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản ôh. Tơdah amĭ kiăng hrơi kâo anai kâo čang mă bruă Dega, tơdah kâo ngă hlŭn čang hlŭn kơnuk kơna Dega drei mơ̆n. Kâo hơn ngă hlŭn kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Drei msĕ si drei lăm lăm, ih thŏng. Ñu lĕ ñu khua, ñu lĕ ñu prong, ñu lĕ thâo hră mơar. Ñu lĕ hing ang yơh kơ ƀôn sang. Ƀiădah ñu anŭn pô thầy sai, thầy sai kơnuk kơna cộng sản msĕ si Mok TV anai, ih pĭt samơ̆t, dah samơ̆t, kênh một, dah kênh một, ih dah, ih pĭt TV ñu dah TV, ih pĭt kênh anŭn kênh ñu dah kênh anŭn. Snăn ñu pia anŭn. Msĕ si ngày 13 ñu pia. Tháng 4 năm 2023 mơ̆ng anŭn. Kơnuk kơna cộng sản tiŏ hrơi lĕ lăn lăm bưp ayŏng adơi Dega lăn dăp ngơ ti Thái Lan anai. Ñu čang rĭm tiŏ mdjiê ñu hrơi mdjiê mĭ ƀơ̆ng. Pơ ñu mgang. Msĕ si hrơi 11 mlan 6. Kơ tơlơi ngă lăn klông. Mơ̆ng Ea Tu truh Ea Kơtiu. Ñu biên brơi tức nước vỡ bờ. Brơi mơ̆ng dih ñu ngă khua mua đang lĕ ñu laĭ kơ kơnuk kơna. Yua dah ƀôn sang mơ̆ng anai anai phŭ đưm đă ră hlâo mơ̆. Yua dah ih, ñu ih pĕ pĕt ñu đei. Ih kơsing lăn hmam dê ñu đei. Lăm ƀôn sang ñu lăn ñu đei mơ̆ jing bruă ngă hma ôh. Snăn ñu klăm tô phao kơnuk. Drei có quyền drei laĭ đấu tranh. Yua ñu song laĭ ôh. Tui si lăm tum hră kơ ƀuh Yôhan kdrêč 10, êlan 13 ñu laĭ. Yua ñu kiă mưn đôč, mă bruă anŭn sui kơ prăk đôč. Snăn ñu ƀuh arăng ngă kơ djuai ana ñu, ñu đuaĭ, ñu mơ̆ mgang ôh. Ñu tĕč hĕ, kơ ƀuh lu, tơlơi anŭn. Anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi plei pla, abih bang bruă hơdră kơ tơlơi ta khŏm thâo krăn. Sui thŭn jŭn blan laih, ta ƀuh lu mơnuih, mơ̆ng met wa ơi yă ta mơ̆ng đưm dih. Rơnŭk đưm ta thâo lĕ ôh, thŭn 75 ta ƀu kiăng ră ruai ôh, yua kơ rơnŭk anŭn ta ka thâo ƀuh ôh či. Ta ƀuh mă tơlơi hơdră, kơ tơlơi lŏn čar ta anai lĕ mă mơ̆ng thŭn 2001. Rơnŭk kâo pô, rơnŭk ih mơ̆ng phara mơ̆, tui ayŏng adơi ta. Kơ tơlơi ta kơdơ̆ng, ta nao tơlơi đaŏ ta nao laih. Nao tơlơi ur krao ŭn tu ta nao laih. Laih dơ̆ng ră anai rơkơt dơ̆ng, điểm chốt cuối cùng anai ta nao hăng tơlơi hlơr yơh. Hlơr lĕ ngă, djơ̆ mơ̆ ta ngă. Abih bang bruă ta rơkuh. Ƀing tơpul mă bruă ƀôn gum prŏng. Mrô sa ta tui teh duah pô tlah kơđi. Pô tlah kơđi hiư̆m pă, ta khŏm sa jơlan. Anŭn kah ta thâo mă bruă kơ ta. Anai ayŏng nao pơ anăp, pơ dui adơi dui glaĭ. Ayŏng nao adơi dui glaĭ. Anŭn lĕ abih bang bruă anŭn dua ayŏng adơi ta abih bang bruă brơi ta thâo krăn. Ta anăm mă bruă kơ Yuan dơ̆ng ôh. Hơnai lĕ kâo ƀuh dra nao hăng tơlơi đaŏ yơh, ta anăm ngă bruă kơ tơlơi hlơr ôh, ta anăm pơčŭt anai dih ôh, nao tơlơi đaŏ, ta nao tư bản wĕ, ta nao dân chủ yơh mơ̆. Hiư̆m pă arăng pia pơhiăp tư bản, hiư̆m pă arăng pia dân chủ anŭn thâo mơ̆. Ta ka thâo lu, anŭn tơlơi ta pă dah hơdip čar Mi, ta khŏm thâo tơlơi phiăn čar Mi, mơi dŏ čar Thái khŏm thâo tơlơi phiăn Thái mơ̆n, ta ƀing hơdip. Anŭn ta thâo tơlơi phiăn kah dưi ngă bruă đĭ čar. Tơdah ta ƀu thâo tơlơi phiăn ôh ta ƀu dưi ngă đĭ čar. Snei, kâo pơnăm săp kâo čang ngă biă kơ tơlơi Dega lŏn tăp ngư drei. Mơ̆ng čar Việt Nam, čih kơdăp ti lŏn čar Thái. Đa nao čar Canada, đa nao čar Mi. Ƀiădah dŏ ti čar Việt Nam ti anŭn ñu pia anŭn hŏng Yuan anai, ñu dưi ñu ƀu kơdơ̆ng. Ñu čang ñu đấu tranh. Anŭn yơh. Ƀiădah anŭn arăng ngă pô sat pô arăng mă krư̆ pô anai dưi, sŏng ñu ngă. Ƀiădah truh ti Thái Lan anai, truh ti čar Mi lĕ ƀu sŏng lŏ, lý do hơget, ih dŏ, ih blang brơi ayŏng adơi ñu mơ̆. Ok. Bơni ih lu, ih mơ̆ tơña tơlơi mui mơ̆, tui ta ƀuh hơdră, tơlơi hơdip mơnuih ta. Tŭ ƀơi Việt Nam tăm nao hur har tăm yơh pơkơdơ̆ng hăng Yuan. Yuan čăm, Yuan ƀing, tăp năng Yuan mă krư̆, tăp năng ƀuh tơlơi djai. Tŭ mơ̆. Samơ̆ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta ñu, anŭn, ta ƀuh ră ruai anŭn, thiếu cái khôn. Yua hơget lĕ? Tơlơi ñu đuaĭ hĭ pơ Thái, ñu ƀu khĭn tah, ñu lĕ yua pran jua ñu đing. Ñu dŏ Việt Nam, ñu tŏng ten tăm ñu mĭn, samơ̆ ñu tơbiă hĭ pơ Thái anai truh pơ Mi ñu đing. Yua či ƀai ñu đing, ñu ƀu thâo krăn ñu lĕ bruă anai hmâo sĭt hơp đon. Sa, dua dơ̆ng ñu ƀuh hĭ tơlơi prăk arăng, dua ñu huĭ kơ tơlơi djai. Ñu kiăng dŏ pơ Mi dih. Ñu dŏ pơ Thái ñu kiăng nao pơ Mi, nao pơ Mi ñu kiăng hmâo prăk đôč. Pơdrŏng sah, kiăng hmâo prăk lu nao pơ-ĭt kơ Việt Nam dơ̆ng mơ̆, ngă sang, ngă anŭn. Một phần. Một phần, tơ anŭn ƀuh. Kâo ƀuh một phần anai lĕ anŭn ta lĕ mơ̆ djŏ kâo tĭng kâo anŭn tui snei. Msĕ si ñu pia anŭn dŏ ti lŏn tăp ngư Tây Nguyên ti anai ñu ngă yơh. Laih anŭn ñu ngă msĕ si čang brơi mơ̆ kông đôč. Anŭn yơh. Dŏ krư̆ dŭm thŭn thŭn laih anŭn msĕ si čang đuaĭ pơ Thái. Čang đuaĭ pơ Thái, čang nao čar Mi đôč. Truh ti anai ngă ƀu sŏng ôh. Yua ngă, drei ƀuh rõ ràng, đó là ñu pia anŭn, ñu duah tơlơi ñu pia anŭn, msĕ si công lao đôč. Yua anŭn ñu pia lợi dụng ih. Để lợi dụng, anŭn tơlơi čang anŭn đŭng čap ayŏng adơi ñu ăl kơ drei. Lĕ thăng yơh. Truh ti anai tại sao ñu ƀu sŏng ngă ôh. Truh ti Mi tại sao sŏng ngă ôh. Ih ƀuh mơ̆. Yua anŭn anŏ tự do lĕ ƀu sŏng ngă ñu huĭ kơ djai. Huĭ kơ mất quyền lợi. Mâo prăk mah ôh. Ƀiădah ñu đấu tranh, ñu đấu tranh ƀu msĕ si ñu lĕ mưn laih, mâo laih anai. Ñu, snei tơlơi mưn tui si ñu čih lăm Mathiơ 24 lăm 13 ñu laih. Hlơi pô gir tơnap tŭ srăng tlaih. Ƀiădah ih gir tơnap tŭ ôh mâo srăng tlaih ôh. Tơdah rơdêh ih mâo anŭn Dega ih mâo lŏn čar anŭn. Ih anŭn arăng lăng, ih anŭn ih đấu tranh anŭn arăng brơi prăk ih. Prăk mlan tơtip mlan. Ih đấu tranh lĕ mâo mâo ôh anŭn, msĕ si anŭn đĭ samai anŭn rõ ràng ôh anŭn arăng mâo pha prăk ih, mâo mâo tĭng prăk mlan ih. Kâo lĕ chắc chắn snăn. Snăn mơ̆ng či lĕ ayŏng amai adơi ah. Ayŏng adơi ƀing ƀing lĕ čăk lu.